Assalamualaikum. Uroe nyoe 28 November, uroe Rabu, kamoe na di Jenewa deungon suhu nyang sangat lupi di teungoh musém winter, musém lupi, musém salju, bahwa saji kamoe jak keunoe untuk jak ikut partisipasi dalam acara Minorities Forum. Di sinoe na kheueh meusapat bansa-bansa nyang na di dalam donya, peugah nyang tertindas. Jadi jak keunoe jak meungadu bak forum internasional. Salah saboh jih na kheueh geutanyoe dari Aceh. Ulôn neuk bi thèe bahwa saji, peukara Aceh gohlom seuleusoe. Jadi ureuëng droeneuh bèk neupiké Aceh nyang ka seuleusoe peukara Indonesia deungon Indonesia, bah tapi na MoU Helsinki. MoU Helsinki nyan meunyoe basa Aceh arti Nota Saban Muphun atawa kesepahaman.